Anhte a Madu Yesu Hkristu hte Kawa Karai Kasang kaw na ngwipyaw ai hte kabu gara ai chyeju gaw mungga hkam la nga ai ni yawng a ntsa tutnawng e agrin nga u ga. Dai baw kalang bai ngai hte rau sha Karai Kasang a mungga hte n-gun chyawm la lu na matu, karan ginhka lam n nga ga, ngu ai ga baw hte rau sha mungga hta n-gun chyawm la ga. Shawng nnan Chyum daw langai mi hpe hti mayu ai. Marku laika daw kaba 3 kaji 35 hpe hti na re. Karai Kasang a myit hkan nga ai ni kadai rai timung, ngai nau, ngai jan, ngai nu rai nga ma ai, ngu mu ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni ndai mungga hta yu shaloi, Yesu Hkristu anhte hpe hpa baw tsun ai ta nga jang e, anhte langai hprai gaw Karai Kasang a myit hkan ai rai yang, Hkristu hta rai nga jang, mungga hta rai nga yang, yawng hkra hte gaw anhte shan praw shan jang n ginhka ai, kadun ai, galu ai, tsawm ai, n tsawm ai, n ginhka ai, yawng hkra hte gaw nta masha ni hkrai re, ngu hpe e, dai ni mungga ndai hta mu lu ai. Dai ni anhte langai hprai gaw, kamsham ai kashu kasha ni yawng hkra hte gaw Madu Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la Madu ngu nna hkap la kamsham ai shani kaw na gaw, sumsing kasha, Karai kasha ni rai sai re. Sumsing nta masha ni anhte rai sai re. Dai majaw, anhte langai hprai gaw Karai Kasang a myit hkan ai ni kadai rai timung, ngai nau, ngai jan, ngai nu rai nga ma ai, nga na anhte hpe tsun da nga ai. Dai yang gaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni ndai ahkying aten anhte a kata hta, hpa majaw anhte ni shada da ngai hte ngai karan ginhka nga ai ta? Dai ni anhte shada da ngai hte ngai shan hpraw shan jang, kadun galu, tsawm ai n tsawm ai, lu ai n lu ai, ngu ai madang ni hpe dai ni du hkra anhte myit masin hta karan ginhka ai lam ni naw nga taw yang, dai ni anhte gaw Karai a myit n hkan ai ngu hpe anhte asan sha mu lu re. Hkristu hta sumsing nta masha ni n tai shi ai ngu hpe anhte chye lu ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni kaja wa nang Madu Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la Madu nna hkap la kamsham let, Karai Kasang hpe tsawra na mungga hta asak hkrung ai rai yang, dai ni anhte langai hprai gaw shada da karan ginhka na lam hpa n nga ai. Hpa majaw, yawng hkra hte gaw nta masha langai sha rai sai. Dai ni anhte a kawa langai sha rai sai, sai langai sha rai sai. Dai ni ndai hpe anhte langai hprai gaw kaja wa tatut asak hkrun lam hta, dai Madu Yesu Hkristu a marang hta e anhte sai langai sha rai sai. Hpa majaw, Madu Yesu Hkristu a marang a majaw re. Madu Yesu Hkristu a majaw dai ni anhte gaw sumsing kasha tai lu ai. Dai ni anhte yubak kasha, mungkan a kasha, Satan a kasha kaw nna, Madu Yesu Hkristu anhte hpe hkye hkrang la ai a majaw, dai ni anhte hpa atsam dat n ra, dai ni anhte hpa n shakut ra sha, chyeju san san hte Karai Kasang a kasha, sumsing kasha ni anhte tai lu sai re. Dai majaw Karai Kasang a kasha ni rai nga ai anhte shada da, hpa majaw karan ginhka ai lam naw galaw taw na. Dai ni anhte Karai Kasang a mungga hpe n chye na ai, Karai Kasang a mungga hta asak n hkrung ai, Madu Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la Madu ngu nna n hkap la n kamsham ai sha, tinang myit ra ai hku na sha, nawku hpung langai ngai hta jahpan rawng di nga taw ai sha rai yang, dai ni anhte gaw ginhka na chyalu sha re. Hpa majaw, dai ni anhte langai hprai na asak hkrun lam hta hkam la ai lam, asak hkrung ai lam n bung ai majaw re. Dai majaw Madu Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la Madu ngu na hkap la kamsham ai ni yawng hkra de gaw, dai Karai Kasang a dai mungga hta hkam la ai lam langai sha re ai. Matut na mung, asak hkrun lam hta e, dai Madu Yesu Hkristu hkrung ya ai ngu ai asak hkrung ai lam mung langai sha rai sai. Dai hku langai sha rai mat yang, anhte gaw ginhka na lam, karan na lam hpa n nga ai. Dai ni anhte karan taw ai, anhte ginhka taw ai, anhte bra taw ai lam gaw langai sha n tai taw ai majaw re. Kaning re ai, langai sha n tai i nga yang e, sumsing kasha ngu ai jahpan hta anhte rau langai sha n tai ai majaw re. Dai ni anhte gaw nawku jawng sa nga timung, Karai Kasang a kasha n re ai ni law law lawm ai. Madu Yesu Hkristu hpe n kamsham ai sha nawku jawng sa taw ni law law lawm ai. Nawku hpung salang galaw taw ni law law lawm ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte langai hprai kaja wa, Karai Kasang a myit hkan ai ngu ai Madu Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la Madu ngu na hkap la kamsham let, Karai Kasang hpe tsawra nna dai mungga hta asak hkrung ai ni yawng hkra hte gaw, shada da garan ginhka na lam, n ju n dawng na lam hpa n nga ai. Hpa majaw yawng hkra hte gaw ngai nau ni, yawng hkra hte gaw ngai jan ni, yawng hkra hte ngai nu ni sha rai nga ai. Dai majaw tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte langai hpra ya asak hkrun lam, anhte a myit masin kraw lawang hpe sawk sagawn yu ga. Nye a myit masin kraw lawang hta dai ni ndai ahkying ten du hkra, tsaw ai, nem ai, kadun galu, shan hpraw shan jang, lu ai, n lu ai, tsawm ai, n tsawm ai, byin ai, n byin ai, nyam ai, n nyam ai, ngu hpe sha, dai ni anhte a myit masin kraw lawang hta, dai hpe sha shingdaw nna anhte asak hkrung taw ai, shada da ngai hte ngai garan ginhka ai, n ju n dawng ai lam ni sha, dai ni anhte a myit masin kraw lawang kaw sha naw rawng taw ai nga jang, dai ni anhte gaw Karai Kasang a myit hkan ai kaw n lawm ai. Dai ni anhte gaw Karai Kasang n ra ai mungkan lam hta sha asak hkrung taw ai, sumsing kasha n tai shi ai re ngu hpe dai ni anhte asan sha chye lu na re. Dai majaw tsawra ai nu wa hpunau ni, kaja wa sumsing kasha, Karai kasha tai sai ni, sumsing kasha tai sai ni, dai Karai Kasang ngu ai Kawa langai a kasha ajet re ai ni gaw, dai ni anhte shada hta garan ginhka na lam, n ju n dawng na lam, jahpoi ahpyak na lam, hpa n nga ai. Shada da langai hte langai, dai Kawa Karai Kasang a tsawra myit ngu ai, dai ni anhte kasha ni kaw yawng hkam la lu rai yang, dai ni anhte kasha ni mung shada da ngai hte ngai yawng tsawra hkat lu na re. Shan hpraw shan jang n ginhka ai tsawra lu ai gaw, Karai Kasang a tsawra myit re. Lu ai n lu ai, matsan ai lu su ai, kadun galu, shan hpraw shan jang, n ginhka ai, tsawra lu ai tsawra myit gaw, Karai Kasang a tsawra myit re. Dai Karai Kasang a tsawra myit hpe lu la nna, Karai a myit hkan ai ni kadai rai timung, yawng hkra hte gaw, anhte nga taw nga ai Hkristan hpunau ni yawng hkra hte gaw, kaga ga n re, jasam n re, yawng hkra hte gaw, nta masha langai sha rai nna, yawng hkra hte gaw, ngai nau, ngai jan, ngai nu ni sha rai nga ai, ngu hpe e, dai ni mungga hte n-gun jaw mayu ai. Dai majaw, garan ginhka ai lam n galaw ga, garan ginhka ai lam anhte kaw n nga ga. Dai ni anhte kaw garan ginhka ai lam naw nga taw jang, dai ni anhte na asak hkrun lam hpe lawan dik ai hku anhte sharai ra sai re. Dai majaw dai ni anhte langai hkrai gaw kaja wa, Karai Kasang a myit hkan ai Karai Kasang a kasha ni tai let, yawng hkra hte gaw garan ginhka ai lam n nga sha, myit hkrum myit ra let, dai Kawa Karai Kasang a tsawra myit hta asak hkrung nga lu ai ni anhte tai ga, ngu na mungga kadun mi hte yawng hkra hte hpe n-gun jaw dat ai. Mungga hkam la na la lu sai yawng hkra hte gaw, shada da ngai hte ngai garan ginhka ai lam ngu tsep gawp n nga sai sha, Karai Kasang a tsawra myit hta dai Kawa langai a kasha ni re ngu hpe myit dum let, dai Madu a tsawra myit hta matut na asak hkrung hkawm sa lu u ga, yawng hkra hte hpe Karai Kasang gaw matut na shaman let lam woi ya u ga, yawng hpe grai chyeju kaba sai.